Ayolah. Taruih se lah. Ndak ado urang doh nan gaek lai, ayo. Kok iko ngo, dima-dima tibo asa mambawo iko manjadi sakali. Iyo. Urang nan gaek. Jan caliak ka kin se lagi. Iyo. Ko ah, buku Sejatinya Silek. Nah. Lah, lah. Lah. Iyo. Iko jo barek. Kok ado nan mamati-mati anu silek si anu anak murik e, badak nan di Padang ah. Iyo. Jadi kok dibawo buya, kok tak lo katarai buya dia. Ha, tapi kok asa dapek iko, ka masa dibawo, Wal. Iyo. Ama urangnyo. Ah, tu nyo foto dek Bobek. Ah, iko urangnyo mungkin. Tu sia, dari sia nan tibo wakatu tu, Kak? Ha. Dari ma nyo? Jadi ma ko lai nyo nan kawan inyo tu. Ha. Nan den jadi pakan ko lai ditu tu. Yo baru babaliak tu, itu lah. Tibo di rumah tu, kadang-kadang kok litak lalok-lalok senang. Gagah se gek sinan tu dak? Ai, ambiak e diang, iyo teken den diang. Tuang jo guruang nu nah. Iyo. Sapiciang sakijok indak ilang di den tu. Alah sudah anu tu. Indak ka nyo kecek lah. Manggaleh se, nan pokok jan ditambah-tambah. Kok baco kato e ndak ado. Iyo diulah. Nan ruruih, iyo kaji. Iyo nan bana. Den di sinan se den tagak. Den kok bakandak urang kecek, kok sampai tigo kali nyo, jan ndak diisi, tagak. Ndak awak nan ka tagak, alah nan ka tagak, nah. Den nan masuak bagai. Den tasasak den di si anu ko, di si Ubi ko. Ha, iyo. Ayo den kecek den tu. Gek antang se rueh ka buku sakali. Den antang sakali lai. Iyo. Cuma den cubo den. Kato den, kok paruik den ka nyo ambiak nyawa den, kecek den. Iyo. Ha, kok dak, kok iyo sauna bana, kecek den. Ha, padiah den maninju paruik den tu, den. Iyo. Ha, iyo. Sungguah inyo den tinju, ha, kiro iyo panakik. Balabuih se. Iyo. Ha. Badan ka datang, nan tiok datang, ha. Iyo. Jan diulang, cek den, ha. Iyolah. Ha. Ha. Indak ado doh iyo. Tapi inyo ka iyo tak barupo, indak batampan, iyo mandayo karajo tu. Tak nak iyo urang nyo tinggang je. Iyolah. Ha, tu ado baru itu. Oh. Oi, jan kecek den. Kok lai nan baiak, masuaklah den, kok dak nan baiak. Rupo iyo nyo masuak. Jua ka ditumpun. Iyo. Kok dilapeh, muncuang ah, tapak ah lakek. Iyo. Lapeh tangan ah tu, kaki ah lakek. Oh, kamari tasangkuik sadang, eh? Ma nyo kecek, ndak talok diko-diko. Iyolah. Ndak amuah nyo magiah lagi. Dikurang ke, iko jolong bana ko. Lai dak kabek sauntua sudah nyo lapeh, kek? Den, kok den lapeh kayu ampang mayo ko den. Ado cubo dah den. Anak den kecek di Buya. Ha. Ko den tunjuakan saketek ah. Ha. Ha. Iyo, jak Buya dak mintak, kalau dak mintak urang nan diagiah. Lain dak mintak, mah kalau jagek, tapi dak lagi ka putiah dah lah. Wah, den madu se panjang. Mah, ado madu ke, kan? Cuma kadang-kadang ke urang makan dak, uji ameh ka batu. Indak salah doh tu. Iyo. Kabalo doh kecek den ni. Iyo, ang. Kalau dak nan taragak, jan ditarimo. Iyolah. Iyo, nan ka di nak iyo, nan tak ado. Kok nan ado, dak paralu lai dah. Iyo, malah ado, agak. Iyo, iyo. Ndak ado lai, dak bisa awak den mangecek ka urang den. Den. Bahkan den, sia datang, sia kanai, sia manuan, lompek sia patah. Iyo. Sabab nan inyo cakap itu. Nan alemu iyo kaji. Iyo. Iyo ruruih jo bana. Kok nan mangaku den tu mah den kecek kang tekong. Ado kaji, wa kullul insanu wa katiin wallazina amanu. Umaik yang mukaluak nan basebar di dunia ko umaik yang tersalah. Tapi sauntung-untungnyo, pabanyak tobaik pado Tuhannyo. Agamo jo dak ado dak dapek diampuni nyo. Nyo urang nan mangaku nan manang. Iyo. Ha. Yo, kadang-kadang, iyo, kadang-kadang awak ka mangaku tu maleh, ke? Yo, pado mangaku, dia mati. Dia mati. Ah, gitu tu urang. Iyo. Iyo, nah. Jangan kalah, yo, pado sajo dak yo, mulai, ke? Jadi, kini den bakato-kato urang, ba kelas si Buya. Kok nan lain, kok nan sabana-bana kito, kok sudah janji jo Tuhan, ndak ado nan ka malang. Nah, cuma nan patuik bana dak. Cuma awak di dunia ko, kok elok dibaleh elok, kok buruak, iyo ka buruak jo ka baleh. Ha, gitu sajo. Di awak kan ni basaluak bajumpai. Ha, bak kato-kato urang, ha, basanak basudaro, bakaum bakirabat. Ha, tu kan masih nan dunia ko, oi, dahulu urang pandai nan mambuek, kini dak ado urang. Kini urang nyo buek musajik rancak-rancak dah. Sudah tu nyo kunci. Tak buliah sumbayang sinan lai. Ka baco aja tu guru. Itu guru. Hah? Urang kini kok asil lah kandan nan sarek na pitih. Ha, tu ang sadi dah tu jo pabuluah dah ndak. Iyo, ko dak inyo nong man. Itu Pak, apa anu bana tu man, mamanggia. Nak maimbau. Ai, ai, tapi ang dak jo latihan urang dah, nyo kato nyo. Iyo, kajian. Yo, tapi lillah sinyo, kek. Iyo, lillah. Kalau urang mangecek, pi bacarito, kek, kan muncuang tabuah nan dapek dipakok. Yo, muncuang manusia, lah, makok apa dia, sinyo, kek. Cuma nan paling penting awak kan dak pernah babuek jahek, kek. Kok den ganjia, den kok den etong-etong dak. Iyo. Nak den kecek se den. Susah, susah. Kok main urang kayo samo urang kayo, urang cadiak samo urang cadiak. Inyo dek pandai, dek rancak, jadi namo dak namo jadi. Jo babu-babu tukang tanah emang nyambo lalok. Iyo, betul. Lah, sini betul, betul. Hah? Patang ado nabu den bali siriah. Kok ndak siriah baambiak. Iyo. Den bali siriah tigo kabek. Den ambiak karambia mudo tigo. Iyo. Den upang lo mapa panjek tu, tangah 2000 dari panjek. Turun karambia den tigo jang lekek. Iyo. Den agiah piti. Oh, satu rokok, jadi 15.000. Iyo. Mahal lagi bali karambia, cek ya, karambia awak. Mau pa panjek ka ateh. Ha. Ado tu nyo mintak lo karambia mudo palapeh awak. Alun nyo minum dia tu batang alih. Ya, kok situ. Ado den itu. Ado den rumah beko 50 saya duit. Ni lah kacik jual tukang dah. Ya. Tiga dangkun. Dikunyah mata-mata. Ditata anggaran, ditokok. 50 kah? 50. Mata. Ha, ni kodak tu. Diabuih, bali na agak tigo paro diabuih. Tigo paro, agak gadang-gadang. Ha, minum dah itu, itu no. Ha, dah ado ubek salain dari itu. Dan ketuk dijo, ketuk jo di Aceh tu. Ndak ka dapek urang Taluak Dalam, di anu danau di sana. Itu dah lah dukun, lah dukun jo den ado. Di si Aceh, di si Aceh mangku anak di den. Manggaleh taranak. Sudahnyo cari tu urang tu sangka. Bakato lo dah sanak awak. Cuma cari. Mangko camek lah mindai yo nyo cari. Bato janji kito kan singgo balai. Iko lah tibo si Omek. Omek nangkodo palo di kapalo onda. Bagus jadi. Alah, kalualah, mandilah di, nak dilimami kat tigo piliah kito jamek. Ndak ado janji kito di siko tu, kau tu. Iyo. Di boleh nyo. Iyo. Iko balawan sajo ndak basuo sajo. Ha, kalualah. Amek sakik, di tak dilimami kat tigo pinggan tu. Inyo kayu gadang sudah bapaek sudah. Alah, sudah ditambun dibukak, beko disimbaliak dan nyo amuah tuo lagi. Ha, tuo. Oleh kapandaian urang lah mindai. Iko nan si anu, kok nan di anu ko, tu nan bagala-gala. Si anu tu ah, malin-malin tu ah, abih. Tu urang mindai inyo ado guru. Turun. Itu nan kambang-kambang ni. Di anak si anu ni. Ambiaknyo. Mak-mak ni nyo, nyo caliak. Dan nyo kalimang di jawi. Dagiang 50 ngono, yo, nyo nan caliak. Baco di guntiang deh. Ah, awak. Jadi, dapek nyo manyambah endong, kek? Bukan basitu. Awak duduak. Takkan iko. Takkan iko. Awak katagak nyo sengui ni, ni cilik. Nyo atur. Anak sirawa baru putiah, nyo atur. Tando yang di wirang bayang, nyo runciang, nyo patajan. Oh, tajam agak? Iyolah.